будеш, как ти кажеш? Ти да будеш! Чут, ша ти закла? Туй ли е господар Јефта? Ја га заменјујем. Господар, ти ли си судија? Јесте, ја сам сада судија. Да го судиш. Еве и довели смо вештицу. Вештица нема. Има, еве го. Дреши ту жену. Ама вештице? Дреши жену док нисам позвал момке. Šta ti učinila ta žena? Podavila mi pilići. Osušila mi lojze. Razbolela mi deca. Otkud ti to da je ona vještica? Ja sam uhvatila leptir na lampu. Pa sam uspalila krila. I rekla, dojdi mi sutra da ti dam sol. I ona je došla za sol. Zašto si ti od njih tražila sol? Što da tražim od drugi kad mi najbliži brat? Ti je sestra? Pa bila je sestra. Sad je veštica. Dosta više. E, gospodar sudija, znaš kako kaže narod? Kuća čuma nego u svoj rod. Dosta više. Sad ti neću ništa zato što nisi kriv što ne znaš. Ali ocaj znaj, vještica nema. Čujem li te da tjeraš ludost, daću ti po Karađorđijevom zakonu 50 po guzici. Aj sad!